Lê ey kiça bisilman, tu bisilman î. Tu ya ji dayikek û bavekê tu bisilman bûyî. Teqwa Rebbil Alemînî bike tu libasê xwe de. Libasê te bila ew libas bit yê Rebbil Alemîn pêş te razî bibit. Ne yê kurd bit, ne yê rom bit, ne yê teng bit. Ey dayika bisilman, tu dayikî. Ma te divêt kiça te biçite agirî? Ma te divêt kiça te Alimê tu fitne bibit. Ey bab, tu zalamî, tu mesulî şehlê mala xwe. Tu boçî xwe bêdeng kî li ser bê emriya Rabbil Alemîn tu mala te da tê de kirin û sebeb tu yî. Di tu emrê başê bikî û nehya ji xirabiyê bikî çunku tu mesulî beramberî Rabbil Alemînî. Wekî pêxemberê Xwedê emir kirî gotî كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته والرجل راع ومسؤول عن أهل بيته. كل ظلمك شوانه ومسؤولش أهل مالاخو دي پرسیار شمیت کرن. کس ما بلا خونه دا کش ما بلا خونه دا قطت. چه تیرکت ما دا نامینت.